Mi ta papia ku e mama di Justin, anto el a bisa mi ku ora nan ta na Philadelphia, riba kaminda, tur kaminda esaki tabata Justin su jam. Dus, mi ta bai dediká esaki spesialmente na e famia, hopi forsa i tambe ku Justin por mira nos fe unda ku e ta. Right? Justin, esaki ta pa bo. Mi ke kompartí ku boso e héroe ku Justin ta. E gai aki no ta simplemente un mucha hòmber di djeskuater aña. Ku seis aña di edat nan a detektá ku el tin un tumor. Anto tur e muchanan, inkluyendo e yu di mi, tur e muchanan di Viftis Jonker Mensen, Su muchanan di Radulfus tur tur dia a biba ku e yu aki, ku e mama, ku e tata, aña tras di aña. E motibu dikon e ta un herwe, nuebe luna den hospital e tabata sin kabei, hañando e tratamentu mas kruel ku e malesa aki ku enemigu a krea a hinka den su kurpa. No na Kòrsou, estando den kama di hospital, tin kabei, tin koló. E hóben aki a slag pa havo. Esaki ta milager, esaki ta mustra su fe. Kada momentu, kada stap ku el a dal, ku mi ta bisa, Wow, Hesus ta biba den e yu aki su kurason. No por ta otro, no por ta otro. Danki na tur hende, na mi mayornan, jefrounan di skol, dòkternan, ta ya. Danki na Papa Dios tambe. Si mi pensa kon mi bida a bai na na mucha bin krese bira tiener, adulto, anto awe mi ta manera nèt suma pasa e tiener yarenan, yòn den kurason semper. Pero si mi pensa, dia ku mi ta tin dieseis aña, mi tabata envolví den un aksidente basta grave kaminda mi a pèrdè mi ruman i mi tata. Anto mi mes tata den e aksidente envolví. Mi ta tin sla di pafó, pero mi ta tin tambe Hopi tempu largu, hopi sla paden ku m'a kana kuné, pero esei tambe a lanta eigenlik gana asina mas, asina mas tantu mas grandi den mi pa ya lanta para unu, anto hasi algu ku mi bida, nifiká algu. Pa hende duna un steun pasobra bo ta mira kuantu kos tin eifó. Komo mama di ya un yu, mi promé yu, ora ku el a nanse e tabata tin kontratiempo grandi ku su salú, nos a hera pèrdè hopi bia. Anto mi mes a sinta den un klapstul di palu na Zeehos ta wak overkant ta star. Anto behalve ku semper mi ta tin un link ku kuida anto care, anto mi tabata haña e kuido den Sint Elisabeth Hospital asina bunita, hopi hende ku ta care. Nan tarea primordial ta wak pashènt, anto nan malnan tin bia ta asina yen ku nan no por na bo e èkstra ku bo tin mester, e rosea pa bo sigui. Mi a make mi ku mi mes yu. Ku Dios grasia awor aki ta bon, pero esei a na mi ainda mas forsa pasobra mi ta sa kiko tur tabata falta pa mayornan ku mucha malu. Claudia a forma un grupo beyisimo di tur sorto di vakgebieden pa por duna e organisacion e forsa ke tin awendia. Mayoria djesunnan ke el a pidi Ta tin hopi raakvlak ku hospital kaba. Ami ta tin raakvlak pasobra mi yu ora e ta tin diesdos aña a haña stage four lymphoma anto m'a yami kuné na Hulanda pa kasi un aña. Anto well, it was a miracle ku mi por a tres'é bèk. Anto komo mama bo ta keda, na kuminsamentu mi tabata yam'é. Ku mi tabata in debt ku the universe, the world. Later tur e ta bisa mi, doe niet zo negatief, you, you don't have a debt, maar je hebt hem wel. E gratitut ku bo tin, bo ke partié. Bo ke parti e loke bo a haña bèk, anto partié anto hasi e e las di un otro ouder por ta un tiki mas ménos. Dus ami tabata buskando kaba fe dia m'a bin fe Hulanda ku ku mi yu. Anto ora Claudia a yama mi pa wak si mi ker a join, dat was via Mystica ku tabata konosé otro mamanan manera Claudia ku tambe tabata den raakvlakken ku hospital. Dus e petishon di Claudia was like, het kwam ook weer uit de hemel vallen. Naturalmente pa yega e tende di dje, pasobra ya, souiso mas studia na Merka, dus bo tabata tende. Constant na television tur ora bay ta Ronald McDonald House osa fundraisings. Anto yori akinanan mi a wòrdu aserká dor di Claudia ku ta gewoon un hele goeie vriendin pa hey bo sa bo mester join bo mester join bo mester join mi ta tin un background kaba di di yuda di hasi fundraisings nos mes nos dos mes a yega hasi kos pa Wilhelmina Fonds bo sa pa mucha dus ora el a puntra mi no no doubt about it mi mesora si mi ta gusta hasi kos creativ ke men mi souiso e parti ei dus e ora vanzelf ta ta no fundraising ta bira bo kos ok ami So set, bo sa, ora bo a meet e team ke nos prome board members nan, kada un ta mas geweldig ke otro, dus ori souiso bo ta tin e connection. Ya, esei ta ta eigenlijk e prome biaha ku lokalmente a aserka mi, anto mi a bula den ku dos man di pia i kurpa, anto te hende mi tei. Ronald McDonald, o dia nos a kuminsá ku e e idea di lanta un chapter akinan, promé ku nos a realisá loke nos kier a realisá, ta tin mester di hopi fundraising, awareness programs, interviews. Bo mester a laga community sera konosí ku e konsepto waar je voor staat, anto kiko bo ke bai hasi. Nan no tabata konosé, nan ta tene Ronald McDonald, dus meestal bai riba McDonald's, dat was het niet, dus e RMHC mester bira duidelijk ki bo ta para p'e. E oportunidat pa habri un Ronald McDonald House Charities na Kòrsou a surgi e tempu e yuda dor di McDonald's tambe ku tin ya e eksperensia na otro paisnan na mundu. Ya a manera esei a presentá a pone el a bini dilanti m'a kore kuné. Awe nos ta den un bachi masha bunita den hospital nobo aki, Curaçao Medical Center, pero e kosnan no a bai vanzelf. Nos a kuminsá dje sinku aña pasá na Seahorse ku un un idea ku nos tabata sa ku ta tin mester, ku tabata ya un mishon di un organisashon asina bunita ku ta yena un buraku masha masha grandi mes ku ta tin den Sint Elisabeth Hospital e tempu ei. Dus mi tabata sa ku nos ta bai logra, pero ta tin hopi hopi opstákulo pa pa ya surpasá. Raad van Bestuur di hospital ta 100%, 150% trai no, pero e proyecto ta hopi mas cu Raad van Bestuur di hospital so. Nos a lobby, anto e lobbymiento a soru pa nos haña oppervlak. Nos ta den e paso awor pa formalisa. E gruponan mester wòrdu formalisá ku en bèrdat e kida ei ta pa Ronald McDonald. Dus nos tin i nos ta sigui esto en pia de. Sí, one foot in the door and the vista. Nos tin ku keda ke pusha e door pa nos por hisa. Sí, pero ta riba bon kaminda. Nos ta riba e bon kaminda anto nos tin nos tin konfiansa ku e ta bai door. E obstákulonan di Sehos waren lugá. Área, available area, pa por logra nos family room i nos ambishon mas grandi di plak un par di kamber na dje tambe pa e mamanan. Esei tabata un un challenge op zich, pero nos tabata un bestuur ku no ta trese problema, nan ta trese solutions. E verbouwing no tabata nos family room so. Anto tabata un challenge di overtuig, convence directie di hospital pa nos por schuif, anto di mes e hendenan cu tabata den e lugarnan tambe mester a bay akkoord pa schuif, pero. Nos a ofresé na e momento ei pa e lugá kaminda nan ta bai bira ainda mas bunita kaminda. Dus iedereen was blij i nos a logra e loke nos tabata ke. Mi tin ke men vanaf het begin, dus ta djese, mi sa djesinku aña nos ta ofisieel, nos a fundraise un aña promé ke esei, pasobra e idea naturalmente, dus ora Claudia a bin ke e idea i el a aserká den su vriendenkring mes, su best friends nan, manera ta bisa, el a pone tur su best friends nan huntu den algu, e ideanan ke ta tene tabata geweldig, pero naturalmente bo no tin nada na fondo. Anteori bo ta bo tin ku kuminsá kore, pasobra e promé kos ku nos tur sa, e boluntat t'ei, e kariño, amor, bo kurason t'ei, pero bo mester di esei ku laga kos move. Anteori ya bo ta kuminsá grijp na kosnan ku bo konosé i e kosnan ku bo por hasi mas lié, bo por verwezenlijk mas lié. Esei tabata pa nos e tempu i zumba tabata un big thing. Nos ta tin un amiga ku ta duna les di zumba, Milen ku Danik, tan dos. Ok, well, ban hasié. E promé fundraising ei tabata ke men nos di ai, bam nos a sell out. Anto met ku hendenan a kuminsá realisá ku tin un tin un organisashon ku por yuda, nos a wòrdu eigenlijk overstelp for di kuminsamentu ku e petishon pa ayuda. Nos a hasi asina hopi tipo di fundraising, anto un eigenlijk ku tabata manera tur kos a sali fei man tabata un dia nos a pensa ku ta bai bende cupcakes pa Valentine. A kuminsá traha bolo, a kuminsá den bo den bo hendenan mes bo ta kuminsá ok tal hende ta traha bolo, ah ban puntr'é tantu, ban puntr'é tantu, ban puntr'é tantu, mira aki e kos a bira un kos. El a sali fei man no so diripiente Claudio nan daña yamadanan di kompanianan ku ta bo sa nan ke bai hasi riba Valentine nan ta kos kaminda e ora di bende dos tres cupcake el a bira kuminsá entrega sinkuenta cupcake shen cupcake na un organisashon so dus esei tabata uno anto kon tur hende a kue e kos aki kardié anto no kana pero kore kuné e kos ei tabata geweldig pa wak. Anto dor ku ta den gezondheidszorg bo tabata mira hopi kasonan ku ta ku nos tabata haña nan hopi heftig i ora nos wak e potretnan awor aki di kon nos a logra di ta un support pa e famianan ei kon diferente di nan mayoria di nan a bira bon i ta funshonando bon ta hasiendo nan karera e kos ei ya het brengt bij mij heel veel emotie. Mi mi parti di di ker, di parti di ke hasi algu pa nifiká ya un alivio pa hende ta tei semper. Nos tei aki na mundu, nos ta riba e planeta aki, anto bo ta mira yen hende ku mester di un yudansa, dus esei ta ta un tiki semper den mi. Dus ya, fe un kuminsamentu, there was so much passion Pa bo por duna un man na e famianan ku asina ta tin mester di dje, ku ya, awor bo ta wak bek, bo ta bo ta realisá bo mes awor aki kuantu bo a logra di hasi, anto mi ta kere nos por ta trots riba esei. Jason tin nuebe aña. E ta un yu ku ta kapta i hala atenshon di tur tur hende pa su bunita ehèmpel ku e tin, e amor ku e tin. Anto ta kapta kurason di tur tur hende rondó di dje. Pa Jason nanse nos no hasi tèst. Nos no ta sa ku Jason ta Down syndrome. Enta ora Jason a nanse e zuster ta bin bisa nos ku Jason tin síntoma di Down syndrome. Ami no ta sa nada nada di kiko ta Down syndrome. Anto for di e momento mi bisa si ta Down syndrome e ta na mundo anto nos ta bay trata Jason igual ku tur mucha. Anto praktikamente nos a kibra e barera ei. Pusha gewoon kompleto tras di nos. E grandi ta bay zwemmen, esaki tambe ta bay. Na momento ku e no por, ta paso e no por. E grandi hal ABC, si e no hal nada tambe ta bon. Importante ta ku e mester por defende su mes anto keda riba laman. Duna e mucha su chèns pa desaroyá. i stima bo yunan, papia hopi. Nos sa ku nos ta papia dimas, pero nunka stòp di papia ku bo yunan. Nunka stòp di brasa, duna un sunchi. Ta kosnan ku nos muchanan tin mester. Anto Jason en bèrdat ta siña nos esaki. Den e último trayekto di di Jason di novèmber último, kaminda el a haña un grip djaweps mardugá, Kòrda ban i dos or di mardugá, anto pa djadumingu nos ta na Colombia ocho or djanochi. Anto ora bo yega Colombia, Jason ta asina malu, Jason mester hasi un operashon entre 60% morto òf 40% keda na bida. Anto e dòkter ta bisa bo. E dòkternan di Kòrsou a hasi asina bon trabou ku Jason ta na bida na e momentunan aki. Wou, hopi be nos ta kritiká nos dòkternan, nos zùster, CMC kompleto mes, pero nos por deklará ku Tin bon dokter, tin bon limonia aki na Kòrsou. Nos a pasa den dos proseso hopi difísil komo famia, pero semper nos a sòru di tene man di otro, hasi orashon. E hendenan rondó di nos semper a duna nos un push. Ki ora ku nos bin, nan tabata man habrí pa yuda nos pa ku tur loke ku nos tabata tin mester. Nos ta sumamente gradisí pa esaki i no tin palabra pa gradisí. Dames en heren, deze is mijn de laatste dag van chemo en van Dexa. Tene e telefon ring ta ta un parti di e traumanan ku a keda den mi. Anto tene e telefon ring semper por nifiká souiso mi yu ta den behandeling ainda ku dòkter por bèl. Mi por mira e number di telefon di CMC. Gewoon e ta spantá mi, dus mi a tuma e desishon pa mi por tene den kòntròl, mi ta pon'é na silence, anto si mi ta vigilá e telefon, anto e rei Mi mes tine den man pa mi por, mocht het zijn si ta dokter a yama, pa mi por bel e bek, anto tene lokual ke tin mi bisa. Anto nèt mi a kabi sali un zoom meeting, mi telefon ta ring. Dus mi tabata sa ku ta dokter ta bel mi pa duna mi resultado, pero eigenlijk dokter a bisa mi un dia promé kaba ku tur e resultsnan ta bon, solamente mester wak bou di microscoop. Dus ora mi a mira e yamada di dokter ei mi di ah ya ta pa formaliteit e ta yama. Anto el a kuminsá papia pasobra ta un dokter ku tin un stem asina zacht, asina asina amabel. Anto el a bisa mi hallo, alles goed? El a kuminsá hasi mi par di pregunta manera si mi ta mi sumi. Si mi ta na kantoor, anto mi a keda manera, Wat es er? Pasobra dikon dòkter ta puntrando mi e kosnan aki? Anto pa e bisa mi ku bou di mikroskop tin un par di rare sèllen. Wak, e di dos bia ora bo tende e notisia aki, ta dos bia mas pió ku e promé, pasobra e promé bo no sa mes den kiko bo ta bai haña bo, pero e di dos bia you know everything. Dus ora dòkter a yama mi, mi a lose it kompletamente. Ke men gewoon mi no por a kere, el a bisa mi mi tin ku bai buska mi yu, bin kuné pa nan run un par di tèst. E ta bolbe bel mi djasabra, osea esaki tabata riba un djabièrnè, e ta bolbe bel mi riba un djasabra, anto konfirmá bisa mi, Nos tin ku bai bèk Hulanda pasobra e rare sèlenan t'ei bèk. Di un dia pa otro bo ta haña bo riba avion. Ami tabata ta gewoon helemaal den shòk, mi kasi no por a aseptá ku e kos aki ta pasando pa un di dos bia. Pero e mesun persona aki a cambia full na momento cu mi a mira cu e tratamento ta bayendo asina bon cu mi yu, anto cu eigenlijk mi yu tabata ta tin un bida hopi dushi na Hulanda. Mi no ta lubida con Jera a bin bishita nos. Kon nos a bai sinta kome, kon el a bin trese un pèchi pa Owen, anto manera mi a bisa, Owen no tabata tin kabei, dus e tabata bisti un pèchi. Dus na momento ku Jera a bini Hulanda, anto den su drukke schema el a bini bin bishitá nos. Kel a regal'é e pèchi aki, ta tur dia e tabata bai skol ku e pèchi ei, ke men di dagelijks nos tabata kòrda riba e steun i warmte ku nos a haña. Anto semper a keda den nos kurason ku semper a keda puntra nos kon ta bayendo, tur kos ta bon. Claudia ta check in kada tantu tempu wak kon ta bayendo. Jera tambe ke mende ta momentonan ku nos no ta bai lubida nunka mas pasobra kada persona ku buska bo drechi den momentonan asina aki lo keda semper grabá den bo kurason. E yamada yega trobe na pueblo di Kòrsou pa uni den orashon pa salud di hóben aki. Kòrsou kompleto un bia mas a sklama na Papa Dios pidiendo rekuperashon pa e hóben aki. Pero lamentablemente, den oranan di mardugada rende notisia ku Justin Penso ya no ta huntu ku nos mas. Ta stima ke tal. E ta hasi nos falta ketu pai. Desde que mami siempre bisa mi pa, bisa papi seka mi i keda seka nos, i biba seka nos bia pa semper. I e pone lusnan di Pasku pafó. Dus den kurá na e garashe ariba el a el a pone lus anto den bia mi ta kòrda riba dje ku ta e a subi trapi e shiki pega ku te awe e lusnan tei. Anto toevallig nos a keda hopi aña ku nos no a no ta wòri sendel e pasobra mi bisa por ta e lusnan ta traha mas pasobra i mes ku di solo ku awaseru ku tur kos e lusnan lo ta traha. Dus nos ta coloca den e pulmon. Aña cu a pasa, december cu a pasa ey, no a bay di mi kende coriente ahorita atrás. Koe ta manera Wonder family ta manera pe kere pe laga nos sa ku e tei tei si te kos asina ku bo sa hoor ta laga nos sa ku e tei ayi. Nos ta riba un isla mi sa e distancia no ta leu pero. Bo no ta leu for bo yu ora bo yu ta oko no bo ta ei banda des un stap nos ta tin e e e kambernan tabata riba mesun vloer ku bo yu ta opgenomen e e kama ta drumi hopi mas dushi un stul ku ta ei nan e e kopje tee of e koffie ku bo por kue e luisterende oor e e e e e pan e e tur kos ku eigenlijk ku nan ta ofrese e momento ei tin bia bo no tin gana di papia pero nan ta bin. Mi kanta un of mi skucha bo un ratu of nan ta entertain bo yu un ratu ku abo por hasi eventjes bo beleg. Bo ya siguiente dia dokter bisa bo tende resultado anto esey ta kos di mas duro pasobra den esaki bo ta verwacht den esaki mi bisa bo e tumor a krese e a usa of el a bay mas miyon of dus. Esei ta e spanning ku bo ta sinti den dje ora den e resultado tabata un kos. Mi sa e voordeel di e Ronald McDonald aki na Kòrsou ta ku bo tin un family room, bo ta serka serka di bo yu. Anto esei ta mas dushi pasobra en bèrdat Philadelphia ta tin un family room, pero e family room ta ta konsisti di un wasmashin kaminda pa por a laba paña, bo ta kòrda? Anto un kushina. Pero si bo kier a leg of algo ta bari bo yu riba un banki of bo tin ku bai na e kas unda ta mete bis few blocks unda e few blocks ta basta leu. Anto akinan a Kòrsou nos tin e privilegio ku nos ta den hospital bo ta serka serka di bo yu anto esei ta ègt un kos asina bunita. No pa ami ku a eksperensi'é pero mi ta kere pa tur, lokal òf no lokal. Pasobra bo ta ègt bani bani bo yu. Bo nan por yama bo anytime mardugá. Si nan ta tin ku yama nos mardugá anto bo tin ku keda pafor di hospital maske ta un few blocks. Bo tin ku kana esei ta na Hulanda esei ta na Verdad esei na tur kaminda. Mayoria pasobra si aki na Kòrsou mi sa ku kaminda mas nos ta bèswèl uní ku tin Ronald McDonald den hospital. Bo sa kiko a pasa? Mi ta kere do ku ami tabata traha na un advocatenkantoor. Anto leuk en wel, pero op gegeven moment bo ta mira ku mi ta kere dor di eksperensia van no, aki nan nan por yuda mi mas of mi por mi ta sinti mi ku mi por usa mi ora i tempu of mi knowledge mas aki nan. Den sentido di di experiencia, locual cu nos a maak mee, locual cu nos a mira, cu van nee, ik wil helpen hierbij. Dit dit heeft me meer nodig cu ayera. En bo ta haciendo pasobra te awe en berdad ora mi yuda bo ta para cla pa hende. Nan bel bo harduká, nan bel bo weekend. Bo sa no ta bel bo pa kuminda bo, pasobra nan sa ku der is iets aan de hand. Ku mi dos aña mi tabata na kas, mi no ta kòrda presis pero loke nan a konta mi, tabata na kas, mi a bira malu. Ta parse manera ta un atake mi a haña. Antes di e atake mi bin hospital, mi a bin hospital, mi a bin haña sa ku mi tin problema ku kurason. E ta manera dor ku mi tin mi kurason e ta manera un klep ku no ta sera. Bueno, si bo klep mester ta supos di bati asina aki, pero si mi bebe hopi likido, come hopi salo etcetera, e kurason ta krese anto ta puta ku e klepnan no ta bati hunto na otro. Esei ta pone ku mi ta haña lèkasha. Anto e nan ta keda bati asina aki en bes di bati asina aki hunto. Ya, e ta un tiki duro pasobra mi bisa si mi mira hende come kosnan ku Mi no mag di come. Mi no ta bisa ta crea rabia den mi, pero mi ta mane, ugh, mi tambe ke come, mi tambe ke anto ya, si ta bira dificil pa ami. Di tratamento sowiso e e klepnan por bay cera, nan ta cuminsa bati pareu, anto si mi keda mantene mi mes na e reglanan pa basta un par di aña, cu nan mira cu tur cos ta bay bon, e ora mi por a. Nan ta pone mi riba e lista di Hulanda pa mi bai haña un transplante. Mi kurason ya a haña hopi daño kaba, sa ta di dos ya ke ta haña daño. Si mi hañ'é un di tres bia tin chèns ku e no ta hale. Anto si ta pone ku mi ta fayesé pero mi no ke esei, pero tambe ta difisil pa keda sin. Come cos cu e mi gusta mas tanto. Mi ta mira na dos banda. Mi ta mira cu ya, sowieso ami ke ta un hende cu mi ke bira grandi, mi ke logra mi metanan. Pero di otro banda mi ta bisa, osea mira mi no tin cu keda fight, fight. Pasobra awor aki mi ta haciendo tur mi best pa mi no. Pa mi no a pone mi mes kai den mesun estado ku mi tata den prome. Pero pa tin ora den mi mente mi ta bisa mi a mi fayesé numa paso ya mi ta struggle ku hopi kos kaba enton mi a kansa di struggle. Enton esei ta pone ku mi tin e dos pensamentonan. Ya, Ronald ta ora mi ta sinti mi mi so den kama mi por bai nan. Mi por hari ku hendenan etcetera. Nan ta hasi joke, mi ta hasi joke ku nan bek. Anto mi tin. Mi ta fia tablet einan ku mi por sinta wak einan. Òf mi ta gewoon sinta wak Netflix sin ora ei den mes. Esei. E ta haci un diferencia pa bo? Si, pasobra mi no ta sinti mi mes so. Wanneer bo bin nan nan ta nan tin un smile riba nan cara etcetera. Nan ta puntra bo ki bo ke haci etcetera. Si tin un hende ta bezig ta wak awor aki anto kisas ta den un situacion similar cu abo, kico lo bo bis'é? Ya, loke mi por bis'é ta confia Dios anto no give up. Si e tin e pensamiento di give up, pa no give up. Pasobra den bida confiando Dios bo por yega hopi leu. Waarom Family Centered Care? Ginette en ik hebben het er wel eens over, waarom vinden we dat belangrijk? E organisashon aki ta hopi importante pa nos mayornan, e pashèntnan, anto mi ta kere juist door e ta den e hospital, nan por hasi mas kompará ku ora nan ta pafó di e hospital. Pasobra nan ta e organisashon ku rond di mundu ta traha anto ta focus riba family centered care. Anto esei ta hopi importante pa nos mayornan anto e pashèntnan. No solamente e mayornan tin un lugá serka di nan yu, anto nos sa di research sientífiko ku esei ta yuda ku e tratamentu di e yu, pero tambe kon e yu ta sali for di hospital, dus e outcome. Pasobra ounke ku nos ta dos entiteit separá, nos ta traha hopi huntu. Nos ta pensa huntu di Family Centered Care, nos ta haña e input di koleganan, di mayornan, pero tambe nos ta sinta kombersá den e sentido ku awor aki tur, nos bisa tur djaweps nos tin un lunch kaminda nos ta brainstorm, anto for di esei e ideanan ta bin. Mi ta kere ku nos ta partners, anto huntu bo por bisa un ku unu ta dos, pero den e kaso aki unu ku un ta tres òf kuater. Dus nos ta logra hopi mas kompara ku e dos e CMC en RMC apart. Ya, absolutamente. Bosnan ta hasi kambio grandi, bosnan ta hopi importante, anto pa mi, you guys are the world. Mi ta kuminsá mi dia semper ku sea kantika positivo ke muchanan, anto despues ta ku un flow, dus nos ta hasi de todo. Wanneer laatst mi hasi zumba ku un pashènt, mi a keda for di mi, pasobra mi wak tin ora bo tin ku manera bai ku bo pashèntnan tambe, pasobra bo no por bisa nan no mi no ta hasi kiko, bo tin ku gewoon bai ku nan, anto mi hasi zumba kuné ta ta hopi leuk. Mi ta traha kartanan di kosnan positivo, dus pa nan por skibi kiko nan ta ekspresá, dus Ta de todo mi ta hasi ku nan. E energia ku mi ta duna na e pashèntnan plus na e mayornan, anto ku na final di dia e gratitut ku nan ta duna bo bèk, ku bo ta sinti tòg ku he e dia tabata worth it paso e energia ku bo a duna, e smak, e aktividat ku bo a hasi ku e muchanan, dus e ta gewoonweg e ta keda den mi paso bo ta bisa e energia ku mi tin aki. Mi por yuda hopi hende plus otronan ku ta pasando den momentonan difisil ku no matter what pone un smile riba e pashèntnan su kara paso nan ta pasa den yen kos. Mi tin awor aki nuebe aña ta traha komo boluntario na Ronald McDonald House for Charity. Anto mi tabata trahando kaba den hospital Kaminda ku mi tin hopi kontakto ku kinderafdeling. Dus mi ta mira e personanan bisti di uniform, mi ta mira nan ta sirbi, mi ta mira hende ta drenta. Dus mi a disidí di bai puntra kiko nan ta hasiendo einan. Anto el a inspirá mi pasobra e organisashon, loke ku nan ta hasiendo algu asina bunita, mi di mi ke ta parti di nan tambe. I tambe di hospital. E ta manera un empleado i op gegeven moment despues despues di tantu aña nan ta yama bo kolega. Anto mi ta haña ta hopi bunita pasobra nos tur huntu ta sirbi nos ta sirbi. Por ehempel mi ta korda un mama ku mester a bai Colombia ku su yu. Anto tur kos mester a wòrdu hasí stèt, ke men di tur kos. Mester a regla ticket pa nan, pa saka pasport pa e yu. Anto bo ta tende si nan a bai ku air ambulance, nan a yega bon, ta bayendo bon. Anto despues di un par di luna bo ta mira e mama ta kana bini ku e yu. Pa e mustra bo kon kon e yu ta, kon a bai ku e yu, anto pa e yama bo danki. Ta kosnan ku mi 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 ta mi ta mirando un par di kara mi dilanti awor kin anto mi ta bisa van wow, si nos por yuda asina aki pa den un hende pa den su nesesidat ta algo hopi bunita ku Ronald McDonald House of Charity ta hasi. Obviamente nos ta haña hopi bishita y peticion di hopi organisacion den nos comunidad. I mean, nos ta biba, nos ta orguyoso cu como parti di nos ya responsabilidad corporativo nos por yuda organisacionnan cu ta bezig ta haci bon riba nos isla y islanan eigenlijk, dus Esei ta konta pa e otro isla hulandesnan tambe. Pero den e kaso di Ronald McDonald House mi ta kere e rason prinsipal pa dun mei òf pa pa partisipá i tambe pa kontribuí ta e grupo di hende ku ta tras di un fundashon òf di e e petishon ku bo ta bezig ta atendé. I den e kaso aki si mi pensa bèk na e tempu dia nan a bin introdusí nan mes, obviamente tin hopi. Flavor of the month, dus petishonnan ku ta bini i bo sa ku eenmaal nan pèrdè interes, e kos ta muri un morto natural. E organisashon i e hendenan ku ta envolví ya a prueba nan mes ku nan tambe ta, bo sa, committed largo plaso i ku nan tambe tin e e e e e e organisashon na pechu, dan e ta gewoon un un ya un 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 kasamentu di di nesesidat i i realisashon ku largo plaso ta loke mester ta anda orde den un kaso asina. Dus dus obviamente nos tur lo a preferá ku no tin hende malu na mundu pero nos tur sa ku esei no ta un un posibilidat i pa bo por tackle nan di un manera integral di un manera Ya, holistically tambe bo mester di largo plazo pa bo por, bo sa, pa bo por duna e sosten y y haci e diferencia cu nos tur ke pa Ronald McDonald haci pa e grupo di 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 hendenan aki. Dus mi ta sumamente orguyoso y sumamente gradicido cu nos como organisacion tambe por duna nos granito i ku e e e grupo di mi ke men di i ku e e i djis wak e kara di e muchanan djis wak e e ya e satisfakshon tambe pa tur hende ku ta envolví ta ta duna un hende masha hopi plaser i masha hopi satisfakshon dus pa nos esei mi ta kere ta e teken ku ku Ronald McDonald's House a prueba ku nan tin un rason pa di di eksistí i ku kuesta loke kuesta nos tur ku ta ku ta osea parti di e komunidat aki mester zòrg pa nos zòrg pa esei por ta e kaso i ku nos tur hasi nos nos granito pa esei pa nan ta ei pa pa semper. No no stop mi ke men di nos komo organisashon tambe ta committed pa pa the long run i tambe pa zorg ku sa e trabou ku boso ta hasiendo por sigui wòrdu hasi i no so keep up the good work. Hopi bia nos ta traha pa sèn, nos ta traha pa erkenning, pero Lokual ku hende ta anhelá ta tin un trabou kaminda bo por hasi un diferensha. Anto esei e ta un trabou masha bunita mes. Anto ku hopi di nan ta hasi ku asina tantu dedikashon i amor. Esei ta algu hopi hopi grandi, hopi bunita. Tin mama ku un por drumi mi mal Ainda mi por bebe un awa friu Tin ku ta bebe fo'i suela Tin ku ta bebe fo'i riu Pero ainda nos ta keha Ainda nos ta fiesta ora kos ta preta Ai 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 nos tin bushi bida Nos tin e kosnan di mas bunita Nos mester abri wowonan Biba bon awe paso bon sa mañan Ai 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 nos tin dushi bida.